Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Ang programang ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Diyos maray na pagkaaga mga kabomboyan at Diyos maray na pagkaaga sa satuya pong mga kaagraryo. Welcome! Digdi sa satuyang ika-17 edisyon na kan satuyang programa na Kapeasin Baratang Agraryo. Ako Graraya, anasin na pong mga kaibang lingkod si Bomole Gibara. Ang programang ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong Splita. Kana kalihis na ika-16 na edisyon po kana sa tuyang programa na kaibanta niya to si Kaagraryo Norberto Esquilio ano OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan Darmas Bate konsen po pighiras si mga magagayo na trayumpo kana sa Indo pong Opisina de Provincia sa raram ka Agrarian Reform Beneficiaries Development and the Sustainability Program asin po ay napadagos sa pagbusol para sa ikakamarhay kan mga parauma sa rimana ana pagbusog po kan proyektong Splita. Sa presente para po sa ika-17 na edisyon, kana sa tuyang programa igaputabi kita nga makakaibahan. Siya po nakapagtapos ng Bachelor of Science and Business Administration major in Accounting sina po igwaman ng master's degree sa Public Administration. Nagpon siyang magserbe sa Department of Agrarian Reform kan taong 1989 bilang Clerk 2. Mas nagi po nga kapakipakinabang anaseng udok sa buot na pag-serbe ka na siya man maging Administrative Officer 2 kasabay kana sa pong pagkadesignar bilang an Acting Budget Officer sa laog kan 26 na taon. Kantaong 2020, siya po ang naging Senior Agrarian Reform Program Officer na sa ipong pigkakaputan hasta man sa presente po tabayan na taon. And por dahil sa ipong padagos sa marahay na pagsiserbi, asin na dayupot man na futuro para sa departamento, siya po nadesignar bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO kan Program Beneficiaries Development Division Kandar Provincial Office of Catanduanes. Mga kaagraryo, sa tuya pong mga kaibahan, si Kaagraryo Ruben Tia Tapit. Siguro po, good morning, Kaagraryo Ben, ang inyo pong pagbati sa ating mga listeners and viewers. Go ahead po. Maray na aga po sa gabos, maray na aga Kaagraryo Leia, asin sa gabos po na nagdalangog kag sa tuyang programa unya sa ika-17 edisyon. Alright, so bago po sa ating mga katanungan, so siguro Kaagraryo Ben, tanong ko lang po, kumusta ang probensya ng Catanduanes? Okay, sa ngunyan po, ang Catanduanes, ang Dark Catanduanes, ay pinagdeklara na po siyang lead-free. Ibig po sabihin, ang samuyang probinsya, tapos na po ang samuyang programa sa pag-distribuer po kang daga sa itong mga benepisyaryo. Kaya po ngunyan, iyo po ini ang samuyang isla, ang islang Catanduanes, iyo po ang kainot-inote na nadeklara na lead-free province sa bilog po na reyong Bicol. Alright, so yan palang ko si sa tuyang hapoton, ang enot na sa tuyang kapotan kay Kaagraryo nga Ben sa presente, dapit duman sa tuya pong pag-uurulayan ko sa tuyang kapotan na kung sa ina lead-free na enot pong pigpaliwanag ni Parpo Neres sa Aldea ang mapadapit man digdi. Giraray po sa tuwing otrohon na para sa kapakanan kan sa tuwing po bagong tagapaghinanyog, pwede po manindong liwat na ipaliwanag kung paano po na sasabi o na ikukonsiderar na lead-free ang saruman na probensya. Okay, salamat. Actually, yun na nga po, nasabi ko kasubago na ang Catanduanes pinagdeklarar na lead-free. The only province, the first province po sa entire Region 5 na naging lead-free. Day na po, tapos na po ang samuya po na programa sa pag-distribuer po kang daga
sa probinsya ni Catanduanes. So yan po pala si Buot Sabihon na pag sinabi niya itong lead-free. Kasi po kadakol din na si mga nagda-down niya to mga listeners and viewers, nag-aapot sinda kung ano ba ang nabuot Sabihon kan pag sinabi pong lead-free and syempre at least malinaw para po tabi sa satuya ng mga naghinanyog ang dapit man digdi. And kaugnay po nito dahil lead-free na kayo, mas nakataon na ngayon ang yung tagapan sa pagpaparcelize ng mga tinatawag na Collective Certificate of Land Ownership Award tungo po sa individual na pagmamay-ari alunsunod sa layunin po ng proyektong Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT. Sa inyo pong lalawigan, kumusta na po ang pagpapatupad ng proyektong ito? Okay, that's true po. So, kang during the land acquisition and distribution, may mga daga po talaga duman sa Catanduanes na dahil po na parcelize. Kaya po, dakulang kapasalamatan po na uminabot ang split project na ini na kung saan so mga collective kloa po, meaning kloa po siya as in dakol po sindang mga tagsadiri kauto. Ini po pipaparcelize misangunyan. In fact po, ang i-title po na nataumina sa sa Isla ni Catanduanes kang 2024 po, ikaw kaming na-distribute na 24 titles involving 56 hectares as in ito opini sa 47 ARBs. Sa ngunyang pong taon, ang Catanduanes, ikaw na po ning na i-distribute na 56 e-titles involving 67 hectares as in po pinag-distribute mi sa 53 agrarian reform beneficiaries. Kung nasa tuyang ihilingon na dakula na supig dumanan, kana sa indo po tabi na kakatuyuhan and syempre, ini po dakulang katabangan din na para po tabi sa satuyada ng mga benepisyaryo nga para uma. So sa ngayon po, para sa ating mga dagdag na katanungan, pag-usapan natin ang papel ng iyong division sa Program Beneficiaries Development o PBD, lalo na po sa ilalim ng Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program. Sa inyo pong probinsya, ano-ano na po ang mga tuloy-tuloy na support services na naipapabot natin para po matulungan ang ating mga agrarian reform beneficiaries at organizations na mas umunlad. Opo. So, ang Catanduanes po, nakatutok na po kami ngunyan sa pagtaon ng mga support services sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Ini po, nahiling po ng gobyerno na ang daga po, na bako lang po ang daga ang makatao po ng dakulang tuwang sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Kaya po, inipo-programa mingunyan, iyo ang matawan po ng mga social services ang satuyang mga beneficiaryo. As in, dakul na po kami ng natutuwangan na mga kooperatiba, mga organisasyon po na binuo kang satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Ini po, sarong patunay ng gobyerno pinag-iiling po na matuwangan sa tuyang mga ARBs. Di po kami nagtatao ang DAR ng individual na suporta sa tuyang pong mga agrarian reform beneficiaries. Kung kaya po, kay puwa na sila maging miyembro kang sa tuyang mga organisasyon. Nakul na po ng mga pwede ko maisambit na mga programa makulang po na makapacitate sa tuyang mga ARBOS sa pagtaon yung mga pa-trainings, kundi po, sinabatawan yung mga maninigong suporta pangkabuhayan. Tayo po yun yung kay Puaninda, ma-assist po sinda, maka-access ng utang or pundo, tangani po na sinda mga projects na tinaupo ng gobyerno ng mga seed na capital. At least po, may padagos sinda sa palagos po, kang mga programang ininapigkataw po, kang Department of Agrarian Reform. Siyempre po, kaibahan may ang mga other line agencies. Ang CARP po, makulang po na although ang DAR po iyo ang lead agency, nakol po ini ng mga opisina ng gobyerno na padagos na nagtutuwang po na mapuswag ang pagkabuhay kang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Kaya po ang samuyang pangapunan sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries, kung bako pa po kamong miyembro kang satuyang mga organisasyon
kan kooperatiba duman sa indong barangay, kabiban po na mag-effort po kamo para po maka-join sa yung mga agrarian reform beneficiaries organization. Subod sabihon na duman po sa naunang bitan ni Kaagraryo Ben, na subako lang talaga adaga, ano? Sabi nga ni Kanday natatapos sa pagiras lang ni na daga ang ginigibo sa lado kanadar, kundi syempre sa pagipakan mga nagkaparang suporta, mga support and services na naunang bitan ni Kaagraryo Ben na dakula pong kapakinabangan para din sa mga agrarian reform beneficiaries. And syempre, nasendang kahurutan na ikangasigabos ng mga ARBs na makisumaro, magsapi sa mga arbos o mga organization at si mga kooperatiba para at least, dagos-dagos sindang makareseber ni natabang and syempre sa raruman ang sindang pag-uswag. And kasabay po kayo ni, para sa tuwing mga dugang pang mga kapotan, meron po ba tayong mga upcoming projects or programs na dapat abangan ng ating mga kaagraryo, lalo na ang ating agrarian reform beneficiaries sa lalawigan po ng Catanduanes? Okay. Siguro po, gusto ko lang po na remind ang sa mga ARBs na sa ngunyang po ongoing ang samuyang pigaapod na ARB validation na kung saan po pighahanap mi ang sa mga ARBs tangani po na mapamiyembro ta sa mga organization. Actually po, sa ngunyan po na masunod ng bulan, iba na naman po kami ng mangyayaring pag-distribute po ka mga e-titles sa mga beneficiaryo. Ini po, igibondig di po sa syudad ng Naga sa maabot po na Oktobre. As in, gawa po kami ng upcoming project. Gawa po kami upcoming project na pigdadasal mi, maaprobaran po, yung po ini sa pigdapod IPARC or Inclusive Partnership for Agrarian Reform Communities. Ini po, sa nung nakulang tuwang na naman sa satuyang mga beneficiaryo, tangani po na sinda, matawan, makakanigong tabang sa satuyang mga para po ang sa indang pagbuhay, economic asin sa indang pagbuhay-buhay, maging mas mauswag. So, karakol pa si mga lalauman na mga programa, asin po mga proyekto sa mga masunod mga ng mga aldaw na for sure, dako lang katabangan ang maitataw para po tabi sa mga beneficiaryo. Sa pagkikayan, Diyos mabalos, Kaagraryo Ben, and paramihan trust mi muna nga wawalaton, dahil gwapa kita na mga kaibahan na digdiman sa lagpo ka na sa tuyang programa. Siya po sarong Agrarian Reform Beneficiary asina sa Roman sa mga natabangan kang Dar Catanduanes. Sa pagkikayan, sa tuya pong i-welcome sa lagpo kan sa tuyang programa si Kaagraryo Ligaya S. Tejerero. Kaagraryo Ligaya, pagbati po muna sa tuya po taming mga nagininyo. Go ahead po. Diyos maraming naaga po sa mo Kaagraryo Lea at sa Diyos maraming naagaman po sa mga nagdadangogan sa imong programa. Ngayon naman po, bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, maaari po ba niyong ipakilala ang inyong pong sarili sa ating mga taga-subaybay para po mas makilala po nila kayong ngayong araw? Ako po si Ligaya Soriao Tejerero, taga-Patagan Santa Elena, San Miguel, Catanduanes. Ako po ay may asawa at 5 anak. Ako po ay isang agrarian reform beneficiary. Kami po, ang aming pamilya ay isa pong para hagot, para asin para lati. So, iniano po si pag-introducir ni Kaagraryo Ligaya sa saya din na sa dire para din po may presentar sa satuya ng mga naghihinanyog ang sa iya na pinagikanan. Pero po para sa mga dagdag pa na mga katanungan, Kaagraryo Ligaya, ano po ang pangunahing hanap buhay ninyo bago at hanggang dito po sa kasalukuyan? Kami po talagang nagpuon sa paghagot, pag-umaasin sa paglati. Hanggang ngunyan, iyo pa man siyempre ang samuyang iyagibo, dagdag na po dyan ang samuyang mga pag-alaga ng mga hayop, arugan karbaw, orig, manok, para sa dagdag ning sa makadagdag sa samuyang kita sa panguay daw na pangangaip po. Alright, so gabos kita, ano po, talagang egwa? At ako po, saro po akong sekretary ng saro pong Arbo. Ang pangalan po ng aming Arbo ay Patagan Abaka Crop Makers Association. At yan po ang isa pong Arbo na tinutulungan po ng Department of Agrarian Reform.
At isa po akong pastoral council, barangay pastoral council or matanda sa Samuyang Barangay, nakatuwang po ng aming parish priest. Yan po si hanap buhay ni Kaagraryo Ligaya sa presente sa mga pinagkukuanan tanyato kana sa tuyo po mga pang-araldawan na pangaipuhan kasi talaga nga tao sa presente dahil po natatapos ang mga pangaipuhan sa araldaw kaya kinakaipuhan din na magalapigot. So para po sa mga dagdag na katanungan, kailan niyo po ba natanggap ang inyong sariling titulo ng lupa at paano po ba talaga nakatulong sa inyo ang proyektong STEEP? Kami po, simula po noong 1997, isa na po kami ERB at na-i-award po sa amin ang aming titulo noon pong 2023. Ito po malaking tulong sa aming pamilya na napatapos ko po ang aming 5 anak at isa po, yan na po ang kasiguruhan na talagang sa amin na po ang sariling lupa. Alright, kasi nga ni po kan sa kuyang naunang ditanan, sa kuyang mga magurang, mga para umaman, kaya syempre po sa mga iniisip niya to, kung amin iba nga umahan, na sa tuya din pong pinagsasaka sa presente, pagsasadiri na at least, pag-aram nindo po na sa indo na yan, mayo na kitang masyadong iniisip, asin makaka-focus kita sa kung ano pa ang kinakaipuan niya to sa presente, and syempre po, makakatabang yan para sa mas marahay man na futuro kana sa tuya po tabi na bilog man na pamilya. And syempre, so bago po nabanggit nindo Kaagraryo Ligaya ang pagiging pong secretary ng isang Agrarian Reform Beneficiaries Organization or ARBO, paano po nabuo ang inyong samahan at paano po ninyo napanatili ang maganda ugnayan sa pagitan ng mga miyembro? Kami po, nabuo po ang aming samahan noong 2009 at doon po naging kataya po namin ang programa ng Department of Agrarian Reform. May mga tulong po silang binigay sa amin, katulad ng mga training, at binigyan din po kami ng mga equipment. At isa na rin po doon ang binigay po sa amin na CLAAP at iyon po ay bigasan. At binigayan po kami ng traktor, mga equipment po na pangtrabaho sa at mga training po na kagaya po ng rice brew. So, nabanggit ni Kaagraryo Ligaya, tumapadapita sa kung ano si mga naitabang na kangdar para po tabi sa indong organisasyon para sa pagbilog kaya na kasi sabi tangani po importante ang pag-push sa saro po tabing organisasyon. Dahil kita magana o kaya di po kita maarangkada kung mayo din po tabi kitang mga katuwang. And syempre, importante din atong marhay na paikipag-ibahan kang kada mga miyembros para po maibusol ang pagtulod kan sa indo po tabing obheto kanasambitan niya to po na organisasyon. And sa ngayon, para po sa mga dagdag pang katanungan bilang isang magsasaka Kaagraryo Ligaya, ano na po ang kwento ng tagumpay ang inyong naranasan na hindi niyo po malilimutan? Ang kwento po ng aming tagumpay, may 5 po akong anak na lahat po sila tapos na. Ang isa po doon ay isang DepEd math teacher at ang pangalawa po ay isang accountant at ang pangatlo po ay isang property accountant po at pang-apat ayan po ang virtual assistance. At yung pang-5 ko pong anak, nag-graduate po siya noong June as cum laude. So talagang labi-labi. So achievement ka na pamilya ni Kaagraryo Ligaya. So talagang sabi nga ni Kayan, igwa katang mahiling ano po sa pagimana kana saya nga pag-istorya. Siguro po igwa pa ka mga dadagdagon. Go ahead po. Kami po, ang amin pong pamilya ay isa pong Abaca Farm Family Outstanding ng Catanduanes. Dahil po yun sa achievement na nakita ng local government ng San Miguel. At yun po, kami po ang naging representative ng San Miguel sa province at doon po kami nagkaroon ng ginagawang award. At kami po ay nakakatulong na rin po ngayon sa iba. Mayroon na po kaming tinutulungan na mga nag-aaral
may college po kaming tinutulungan na kahit po sa boarding house na lang, at may isa po kaming tinutulungan na high school. Kami na po ang nagbibigay ng allowance po sa kanya. So, magayon na, ano po si dinumanaan na, kana sa indo po tabi na pamilya sabi nga na po kaya na, tayo din kita mga kabistong mga parauma, day ngaya ka mo magatubod, ano po na mga parauma, mayo ngayang madudumanan. And ang sarong tao, pag teos ka ngaya ipinangaki, gibuhon na anagabos, ano po, na pag-abot kan panahon, de po tabi kita babawian in buhay na teos pa managiraray. Yan po bagang minsan nasabi sa satuya, kana sa tuya po tabing mga kaparientes in particular, ta sabi tangani ang satuya din na mga kapamilya, mga parauma, kaya po ipinangaki kita medyo tios alagad kinakaipuhan na maglapigot sa buhay. Siyempre kay banta din kay puwanta din sa tabang kan mga nagkapera ka po. Kasi ini po saro sa pinaka-importanting bagay. Iba pa manggiraray po ang nagpapahiling ning tabang sa iba. Pag nakareserver kita ning tabang sa satuya, ibalik ka sa iba. Kasi po mas marahay ana pagmati pagsiring mana kaayan. And nasangan po para sa mga dagdag ng mga katanungan, ano po ang may papayo ninyo sa mga kapwa ARBs na hindi po kasapi naman ng isang arbo? Ang maipapayo ko po sa mga kapwa ko ARB na hindi pa po kasama ng ARBO, magsali na po kamo. Bukas po ang tanggapan ng Abaca Craft Makers Association para po kamo maging member, at sigurado po na matutulungan po kayo na kagaya ko na kahit kita mga para hagot, para tanom, kaya tama na magpaasinso ni sa tuyang mga kaakian, tayong pagtios na naagyan takang kita gapuon pa sa na data na maipapamana sa satuyang mga kaakian. Yun po sabayan lang po nato ning diskarte, dasal, asin pagtatarabangan. Sumagayon sa noon ng bitan, ano po, ni Kaagraryo Ligaya, sabi ka, anda po pag ipamana ang kapagtiosan sa satuya po tabi ng mga kaakian. Totoo man ka. So, ganda pa ang ipamana sa satuya po tabi ng mga kaakian dahil sinda po ang futuro kan satuya po tabi na nasyon. Sinda makakatabang niya to para din sa pagpapauswag, bako lang kan satuya pong bilog na pamilya, bako lang kang komunidad, kundi bilog mana na nasyon. And sa ngayon po sa panghuli, ano po ang mensahe ninyo sa DAR at sa mga katuwang ninyo pong ahensya para sa lahat ng tulong at suportang may pagkakaloob nila sa inyo po? Nagpapasalamat po kami ng malaki sa Department of Agrarian Reform Catanduanes sa mga tulong at mga dunong na pinaabot mo sa amin, at kami po ay gumanda ang aming buhay. Sa mga hindi po nagpapabaya na mga staff ng Agrarian Reform ng Catanduanes na laging nakagabay sa aming Abaca Craft Makers Association. Maraming salamat po. Alright, so talaga nga namamatian ta niya to, ano, so itong kaugmahan ni nabuot ni Kaagraryo Ligaya, syempre ang saya talagang mismong halis sa imong pong pangaran Ligaya, ana sa imong namamatian sa presente, na yuman po ang sa tuwing na ipapahiling sa mga listeners and viewers kan sa tuya po tabi na programa, at least sa pagi po kaini, naggalalaog sa inda ng mga isipan na ang buhay ta niya to bako lang talagang hasta sa presente kung ano nakitangon yan, ego paggarari kitang kakaabtan sa mga masunod po tabi yan na mga adaw. Kaya po day mag-settle for less. Ika nga maglapigot, tanganay pong maging marhayan sa tuya din na sa diri. Kasi kinakaipuan mang ibang matabang po sa satuyang enot na nalakdang para po sa pag-uswag maglakdang ka. Ang sa imong sadiri, talagang tawaan mo po ning pagkakataon para po sa mga bagong oportunidad na pinagtatauman sa saindo para at least maging marhaypuan sa tuya din na pagbuhay. Sa pagkaya na siguro, pasirin na kita sa tuya din, ako rin parte kan sa tuya pong programa. Sa tuyo mo na pong kunon din bago po sa tuyong pagtatapos, sagada ng mensahe sa Kaagraryo Ligaya para po sa imo din ng mga maot po na pasalamatan. Go ahead po. Nagpapasalamat po ako sa President natin na si Bongbong Marcos and Secretary Estrella po. At napakapalad ko po na
nakarating po ako dito sa inyong programa. Alright, how about balikan ta? Si Ka-Agraryo Ben, bakad po igwa kamong mga maot na pasalamatan asin pabutan po ning mensahe. Go ahead po. Siyempre po, ang samuyang dako lang pa sa salamat sa tuyang namumutan, sa satuyang presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos, siyempre po sa satuyang Secretary ng Department of Agrarian Reform kay Secretary Conrado M. Estrella III, sa management po ng DAR Regional Office kay sa satuyang Regional Director, Regional Director Piuben, Sindak, asin siyempre po sa Buyang, Magayunon, asin may gusto man na Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Ma'am Nerissa Aldea. Ini po ang samuya pong experience ngunyan, dakulang tuwang, asin lugod po na ipaabot namo ang programa po kang Department of Agrarian Reform pakusa na po sa mga sa mga listeners po ng Catanduanes kundi po sa bilog na probinsya. Arami po na ang gabos nagmamauot na maging matiwasay ang pagbuhay. Ang Department of Agrarian Reform po padago sa magtutuwang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Gilumdumunta po ng tuwang po dahil pagtatao po ng gobyerno individually. Ang samuyang pakimahirap po sa Indo na maging miyembro po kamo kang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries organization. Ini po padago sa mga pinagkakampanya, lalong-lalo na po sa mga day pa po miyembro na lugod mamatian nindo ang efforts na pigigibo po kang programa kang gobyerno sa ngunyan. Advance Merry Christmas po sa Gabos, Sulong Katandungan, Sulong Agaryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Alright, there you have it, mga ka-agraryo. Diyos mabalos po si mga nakaibahan niya to. At di man sa laog ka na sa tuya po na programa, no? Paano naman kita, kadakol-dakol po kita na ato. Then, syempre po, na ipaliwanag sa tuya ng mga listeners and viewers kana sa tuya po tabi na programa. At least sa pagi kay ni, padagos-dagos din po na sabi nga ni ka nakakadugang kana sa enda po tabi na impormasyon sa publiko, at least po naaraman kung ano na po ang dalagan kan sa enda pong opisina di probensya, partikular at sa DAR Catanduanes sa presente, kadakol po ano po ang naghahapot, kumusta na ba ang dalagan po kana sa endong opisina sa ngunyan. And ano-ano ba si mga programa sin proyekto na mauot pa po na gigibuhon na kan sa endo po na opisina sa mga masunod po tabi yan na mga aldaw o kaya po mga panahon. Maraming salamat po sa mga nakaibang bisita, mga ka-agraryo sin padagos sa magantabay sa masunod na edisyon kana sa tuyang programa na kapeasin Baratang Agraryo. Giraray, iniman po mga kabombo ang programa ini inyatod sa endo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong state. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin Baratang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod,
Muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.